Çermûg de wina cayê weş estê ha. Aslında tabîatê Çermûgî, ez tim vananê, tabîatê Îswîçreyî maneno. Feqet temizlixey, pakey çin ya. Bo o qaşoyê derana pêro naylon ayseno. Çoplix ra, Çermûg ra, o cor ra pêro wina naylon pislixê yeno. Na la kinare de wina teyra vindirîyeno. Yani açıkçası ma yê tabîatî rind nêgirweyneme. Ci rê weş wayir nêvijyeme. Aw qaşoyê vilayran kokana pak naylono birikmiş biyo. Tiya la hewna pak a. Tiyan de tey ser bol kanalîzasyon çin yo. Ama o cêran de kanalîzasyonê çiko pak şino la mîyan. Na awa tertemiz a kirlenmiş bena, bena pîs. Gerek ma memleketê xo rê wayir bivijîme. Kurdistan welatê do bol xasek o, bol weş o. Koyê ci, layê ci, deştê ci. Yanî Kurdistan heme çi esto. Heme çi weş esto. Ama ne yazık ki dewlete dinya de çi bomba esta se, çi sîlah esta se, nê halkî ser o denemiş karda. Nêvarda no halk çimanê xo akiro. Zek na dewlet qulmiş bîya, timî îdanê halkî ser ro. Ama halkê kurdan o daha xo rê wayir vijyeno, zey verî nîyo. Ê de xo rê wayir bivijyê. Vanê yew yew ma mîyan esto, vanê ma Türkiyeleşmiş bîme. Aslında verî ma Ma kurdî nawo bizanime, Türkiyeleşmek badoyîn a. Başta en sifte ma xo bislasnime. Wexto to xo nêslasna se şar to qebul nêkeno. Yanî no durum de çi ferqê Barzanî û Bahçelî, CHP, çi ferqê ci esto? Yanî adeta ferq çinî wa. Wina doğru nîyo. Gerek kurdî xo mîyan birlik bê, birlik bê ke ê bînî ma bislasnê. Ê ma va ma Türkiyeleşmiş bime, ê ma Türkiye ma bislasno. Kardeşim, Türkiye ma nêslasno. Türkiye ma rê vano ke bêrê Tirkî bê. Nêvano Türkiyeleşmiş bê, bêrê Tirk bê. Zaman zaman no tartışma ma bol keme, embazan mîyabên vanê Türkiyeleşme. Tamam, iyi güzel de. O to rê nêvano bê Türkiyeleşmiş, o to rê vano bê Tirk bi. 90 serro polîtîkaya na dewlet o yo. Bê Tirk bi. Türkleşmiş bi. Ma winî nêvam ke. Ma vam edalet wa bibo. Vatandaşîna eşit wa bibo. Hak hukuk bibo. Ma nay wazeme. Yanî aka ke zananê, düşünce de mi de ma verî xo mîyan birlîge xo sağlamış kime. Badoyne ci rind yeno. Ama ma hemî xo mîyan birlîge sağlamış nêkara, birlîge nêvecta. Sonê girwî zî ma nêşem weş bîyarnê. Mutlaka gerek ma xo mîyan de birlîge xo virazî. Yanî Türkiyeleşmekten, ver de Türkiyeleşmeği, verî ma xo kurdîna xo bizanime, xo xo bislasnime. Xo xo qebul kerdene de xo embazan de xo kime, heq de xo kime. Ma heq de xo rê xo nêşa îspatlamiş kime, ma Tirkî rê nêşa xo îspatlamiş kime. Ereb rê, Ecem rê ma hîç nêşa xo îspatlamiş kime. Verî ma de birlik xo mîyan virazim ke şar zî ma bislasno.